Rijch'ariy hermanoy, k'anqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programa qallarikunqaña. Diosmanta Uyarikuna. Ay, kunan kayta ganarqokuni kay 20 waranqata, kunan chaywan risqa wawas paykunapis rantirqakamus arrozta. Ay, buen día, caballero. Arroz vendeway. Media cuartillata. Ay, señora, hatari kaymanta, mana noqa munanichu kayman hamunankuta chay mañakuqkunataqa. Hatari, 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 asnashanki. Ropaykipis chay hinch'ichi kashan. Ri, ri, haqayman ri, hatari, hatari kaymanta. Ay, caballero, rantikuyta munarqayki arrozta. Wawasniypaq waykupunaypaq. Qolqayki chanta qampaq kancha antinaykipaqqa. Mana noqa munanichu mañakunaykitaqa. Mana qolqayuq kayman hamunku mañakuq. Qolqayki kaqtinqa ventata qhawachay qolqaykita, a ver. Kayqa 20 waranqa tiyapun. Chay sacrificiowan ganakuni, chaywan rantikuq hamurqayki. Ya, entonces mashkata munanki qan arroztari? Media cuartilla vendeway ari. Ya, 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 kaypi arroz kashan, pero primero pagaway noqaman. Mashka valenri. Kay valen, kayqa 16 waranqa. 20 waranqalla tiyapun. Cambiota qumuway. Ya, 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 kay, kay arroz hapi, kay, kay cambioykiwan. Pero caballero, kay 2 waranqallata qumankiqa, 4 waranqa kananiyan cambioqa. Ya, qan kaypi discutishankari, hatartari maka ponch cambioqa. Ya, ri, chingallan, chingallan, ri, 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 urqay. Ay, caballero, kutichipullaway ari cabalta. Monedas sirviwan recreoman haywanaypaq. Mana kanchu, ni imay kanchu noqasta chaylla kaparqa. Hatar, hatar, rillan, rillan, niyki. Ay, caballero, kutichipullay ari cabalta. Imapaq hina engañashankiri? Manachu rikunki pobre warmita necesitasqanta? Mana cambio kapañ, señora, qam chaypi mana kaqta qam mitikamushanki. Mana cambio kaqta noqa imanasaqta ari. Mana kanchu cambio. Entonces, caballero, kutichipuy chay 20 waranqata. Noqa pagasqayki chay arrozpaq precionta. Ya, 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 entonces primero haywaway ari chay qolqeta. Kayqa cobrakuy, cabalta hawamushayki cambiasqata. Kay 20 waranqayki, señora. Astawanpis rantikunki imatawanpis wawasniykipaq. Ay, gracias, señora, gracias. Hermanoy, hermanay, kaypiqa sut'ita nishawanchaq. Imaynatachus chay warmiqa mayta khuyarikuspa, chay wajcha warmita rikuspaqa chay señoraqa rantirqapurqa pay. Ajinaman wijch'akuqta kay Tata Diospaq palabra niwanchaq. Tata Diosqa pay munakuyninpi khuyakuwanchaq pay noqanchejta. Pay huchasninchejta pagarqa yawar hich'asqanwan. Cruzpi chakatasqa pay wañurqa. Señorninchej Jesucristo pay wañurqa allin runasrayku, saqra runasrayku. Pay tukuyninchej rayku payqa wañurqa, noqanchej rayku cruzpi chakatasqa wañurqa. Kay hinata nin Tata Diospa qillqanpi Mateo libropi 5 t'aqapi 45 chijllaypi. Ajinamanta hanaq pachapi kashaq tataykichispaq wawasnin kankichik. Payqa saqra runaspaq, acha runaspaqpis intita lluqsichimun, kikillantataq parachimun, tukuypaq allin runaspaq, saqra runaspaq ima. Ari Tata Diosqa runakunasta tukuytapuni payqa khuyakuwanchaq, manataq ni uqtapis qhisachawanchaqchu ari. Pachi nina Diosman kawsayta quwasqanchikmanta, sapa p'unchay mikhunata churapuwasqanchikmanta, parata, intita, k'anchayta, chanta tukuy imata apachimuwasqanchikmanta, runamasismanpis willarinapuni Dios hatun khuyakuyniyuq kasqanta. Wampu runaqa nin mana Dios kasqanta, pero Dios puni apachimun intita, parata, tukuy bendicionestapis paypuni apachimun ari. Chay tukuymanta noqanchisqa pachi nina tiyan Tata Diosninchejta. Pay noqanchiswan khuska kashan, pay khuyashawanchej. Chay hinatapuni munakuwanki. Yanchapi kashaqti salvawarqankita, wiñay kusikuyta qonawaykipaq. Santo Dios qan kanki, ancha khuyakuq, Chejnikuwajniyta khuyariy tatay. Qhasi mana kajlla runaj rimanku, nitaj kasunichu niwasqankuta. Chejnikojkunaqa tiyanpuni tatay, qanpa ñanniykipi may lugarpipis. Chaywanpis noqaqa kusisqallapuni qanta qhatisqayki tukuy sonqowan. Santo Dios qan kanki ancha khuyakun, chejnikuwajniyta khuyariy tatay. Qhasi mana kajlla runaj rimanku, nitaj kasunichu niwasqankuta. Familias ni kajpis qonqakapuwanku, qanlla noqamanta khuyakuwanki. Ashkha runakuna chejnikullawanku, qanlla pusakuway salvasqa kani. Santo Dios qan kanki Si astawan yachayta munanki chayqa, Visitariwayku kay Facebook nejta, YouTube nejta, Instagram nejta, kay programa Diosmanta uyarikuna sutiwan. Ujtawan kutimunakama. Tata Dios saminchawasunchej tukuyninchejta.